1928. aastal avaldab uudisleht artikli pealkirjaga "Miljon memuaaride eest", milles on juttu NSV Liidu salaluure imbumisest Eesti sõjaväkke. Muude paljastuste seas selgub, et eelmisel aastal olevat nimetatud naaberriik tahtnud omandada riigitegelase, Eesti spordile esimese peatoimetaja ja hilisema Eesti Jalgpalliliidu esimehe Ado Anderkopi memuaare miljoni marga eest. Peasüüdlaseks osutub Nõmmel asuva pioneerpataljoni kontoritöötaja Ida Tuurmann, kes mehkeldab ohvitseridega ning on ühenduses NSV Liidu saatkonnaga. Tuurmann vallandatakse töölt, aga ta kaebab kohtusse uudislehe vastutava toimetajana töötava Eesti jalgpallikoondislase Ernst Jolli, kes mõistetakse õigeks. Lisaks Jollile ja Anderkopile on asjasse segatud veel üks jalgpalliinternatsionaal. Tunnistajana esinenud Otto Silber, kes on reetur Ida Tuurmanni vallandaja. Muuseas, kohtukutsed on Ernst Jollile tema ametis sagedased. Uudisleht on kollane väljaanne, mis avaldab põrutavaid artikleid. Nendes pihta saanud inimesed pöörduvad kohtusse, väites, et neid on laimatud. Jollile määratakse korduvalt karistuseks 18 päeva aresti, kuid alati leiavad osapooled lõpuks lepitava lahenduse. Vajadusel avaldab Joll vabanduse ajalehes. Joll ise kohtus ei käigi. Teda kaitseb teiste seas ka eksminister Otto Tief, kellest saab teise maailmasõja ajal Eesti põhiseaduslik peaminister.